Duarbagori constituency APHLC atum phereke amei kangni. All Nilip Youth second birth anniversary cum third youth meet amei kangni. Rat asai keklem bangphu atum pherangke amei kangni. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Chiti niphai thomkep arni Duarbagori constituency APHLC atum phereke amei kangni. Laso pherangke amei along Duarbagori APHLC ameiphu Bidorsing Ingti, bidisar Robin Singh Singnar, office secretary Jonaram Terang lapen APHLC along klembangphu atum chetongdun. Laso pherangke amei along alanglitum pen kepachinipon kedamtang Chiti 28 arni APHLC atum aphan karbok thap aputhaksi lamvoi pidun. India ke democratic adet pinak, lasi majok atum ta rally haihui dolo lapen rally kedam ahut thang kachechok kachetheng ta ave. Lapen son throk alam tong kachetok class 2.3 MAC anghoi. Class 2.3 che-en lote nelitum metheng tom pen armu kachecheng ingtonponpo. Bonta la che-en-e pulote kachesongpon ingtonte. Lapen kachesong la-an suse pangtangpon thuji. Lapen laso ahut solo sodak dokok pulote son throk atum si adai che-en nangji pusi sodak pen pachinipon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Tena atovar ba kemesen pen Karbi hijan kecherap longji aphan lale nanglitum setame chingvai chingsai ra nelitum pen nangchingki nangchingvai pute nelitum ta ning sandunde. Lasi non laso clause 2.3 aputhak setame chetokte ko setame nelitum asong pen ke pudunlo je BTR ason ke dak Karbi Anglong non asong throk hile kaman ke atum abang ke chetoktedet nangji pu halaso ta nelitum asong pen ke pudunlo. Setame karjuje pulo nelitum aphan nang neli pulo. Lasi nanglitum kechokche thekthelo. Nelitum aphan nangkether abang ke. Nelitum pini arni nanglitum asong aphan nangther thelang, nanghap thelang, nangton thelang, nangthi thelang. Setame nanglitum abang ke non abang ke press media kevang pensi nanglitum abang ke direct si lam kangtang nangningje tanglo, nangther tanglo, nanghap tanglo. La abang ke nelitum chitherak government, state government, lapen ke ha council team atum non ke chipholok abang ke nelitum rong isi chitherak meme khangya. Nanglitum ta rong ajo kedo lok pensi nanglitum setame halaso pen nanglitum nangpran amui ta chipajoklo. Setame non abang ke nelitum aphan abang si akingno nanglo. La abang ke chokche. Lapen Karbi Anglong arat atum setame kisuman atum abang ke nangthurdun nai. Pini BJP along kedodun a Karbi arat setame jongsi khei chinghonvek pute chingkipon dorde pulo. Pini hangjo hanghai ke. To nelitum asong aphan nangparjujedetlo. KSA atum aphan parjupon tame, JACAS atum aphan parjupon tame, ha 24 plus atum aphan parjupon tame, pen Karbi Anglong kethek kere atum dopik lang ketok kelang thekser thekser atum. Ha lo kechini atum, aron kechini atum dopik lang. Halatum aphan chot nanglitum chingki chingvaiponpedetlo ante. Halaso ahut pen le nanglitum chingki chingvaipon lapusonte pini arni Karbi Anglong lason a-situation ba lason nangman medetji pulo. Jo parni ke pini ta kroikrelo, penap ta kroikrelo, momo ta kroikrelo la. So, clause 2.3 aputhak abang ke. Athema kevirji theklonglo. Non nanglitum lahai kematha, kopi tong ke, kematha damne nelitum nangchinine, nanglitum la mesen pu kepu atum. Setame mo abang ke Karbi atum nangbardun me, nelitum along nangcherap nangchetodun me. Setame nangcherap nangchetodunji kali, non abang ke hakur nangthum pensi lam nangningjedun chok. Therak vangve ma lahai atum. Lason lo ma, leader keman nangji atum lo ma. Nelitum la abang ke kham kheji nelitum APHLC ahin pen ke, pen nelitum dende. La abang ke nelitum si chini nangji pulo. Lasi non abang ta Karbi akhei atum abang kopilo. Laso a-clause 2.3 aputhak setame hakur nangthum pen si dek atum abang ke ningjedun chok. Chonghoi hong nangbar vangvedetlo, ke protest de aphan. Ba lamthe si nanglitum, nanglining aklong pen laso alam keningjedunji aphan laso kechetok abang ke chokche pu pipon nangningjedun haide. Pini ringtungte pute nanglitum nangcherap nangchetodun tame lake. Rong asar atum setame nanglitum nangcherap nangchetodun nangji. Sorkari gaonbura nangchetodun nangji. Ba lo kethan asong atum setame nangcherapdun nangji. Lake party alam le damde pini. Neli kechiningri kangtung abang ke lahenlo. Athema lake khei alam si lero. Mo arni si khei kevirji atovar keklangdak setame, keno ta dopiklo. Laso 10 seat jongsi che-withdraw re pote, penap penap di ke nangli sopi, nangli hem asor aphan sitame bang akhei ke nangcholangrempo. Chelang mesen hima halaso ho, ilitum. Ilitum ketherak si kenangji non ta. Bang akhei nangkangnek dunloklo non ta. Sitame ilitum Karbi atum ke mesen pulok lang. Chok pulok lang. Aphrang ta 20 pen pulang. Tuliram Ronghang sitame Karbi akhei aphan kepachore, kepamanghu tap, kethan tap abang ke ington melo. Nanglitum council team atum sitame. Nanglitum election aphrang aphrang untik untik chakpo, asakuri pen danglo, akam pen danglo. Nanglitum akam kechunpo abang ke nelitum ke nangkethek dunlong ateng pote 100 pen 10% ta bilangbo. Karbi arat chidonde pusi suluk sodak atum monjap jat tahai pura. Nanglitum council asor aphan ther ther damo. State government aphan ther damo. Kopi pu nanglitum ther dam hai de. Non abang ke arleng jan si kechether. La abang ke non ke rong ajo kedo Karbi atum ta nanglitum aphan ke nangphere dorlimpo. Mo ke suluk sodak atum monjap jaji. Konatsi kangton det ke ladak abang ke. Nangkether. Non adin akai ke Mahatma Gandhi adin akai avelo. Mahatma Gandhi akai ke akecheng ar-e le ardep te arvi chipi tholang pu. Non adin akai nanglitum ardep damtha. Komane nanglitum inut ba amonit aphan ardep damtha. Akecheng ardep damtha, arvi ta nangchipi, nangchipi pine akecheng ar-e ardep. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Inglong Upper Daikrum Lokhiram Rongphar arong along All Nilip Youth atum mei mesen pacho. Adap porphai 10 pen All Nilip Youth amei pu Rilipsom Timung pen lama ingthur ponlo. Aphi porphai 10 ra achitim pen karklitang Hansepi lapen karklitang Niseng Tipi atum aphan chikimo pon. Anerlo porphai 12 pen amei. Laso amei along alohi aman pen Assistant Professor Maggie Katharpi, Karbi Lo Charli Asong meiphu Thansing Timung lapen All Nilip Youth bidisar Barnabas Killing, Karbi Farmer Association meiphu Mohan Bey, Nilip abarim MAC Samson Tisso, rat asai klembangphu Gojen Terang, rat asai klembangphu Sunil Tokbi, Sarkari Gaonbura Lawrence Teron, Sarkari Gaonbura Soren Terang, Sarkari Gaonbura Langtuk Tokbi, Sarkari Gaonbura Dekiram Rongphar atum chetongdun. Koilamati pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Nilip Youth ningkan 2 kechok, second foundation day. Laso along abang nelitum abangke isi abangke ningduk ta pu yami athema ya itum amumar Anisha lapen ke Sobita aphan angthek thekthe dangkoklo, mane aot langno atum athilo sila abangke itum ningduklo. Aphi seta itum pini foundation day abangke isi abangke ning karong nangji pulo. Aphi seta abangke isi lang amte isi ningduklo, abangke isi abangke ning ta arong ta dolo. Athema ning arong abangke pil maje nelitum foundation day latum amen pensi bilonglo. Pini foundation day mukejutsi ahut si nelitum laso abang itum meeting padoponji, mei padoponji, lasi kodak kebi kodak kemal itum ladak pensi itum mei pensi itum la advisor atum angkote pen cheparupet itum mei pensi cheparai ponpo lapen ke. Kenal itum pini ke pom. Ining karong. Ante, ining ke-oi ta do. Ining ke-oi pen ajok sini dak ke ba. Kali atum ke apa mungkin ta do kan. Ni bang ke ta chok anu kaprek ke bang ta do-olang. Bang, ta do-olang. Setame ining ke-oi adim bang ke lalo. Konhe ining mar atum apran kedam nangji, apran kedam nangji ke ining oi nangji. Lapen aphan pen pulo, itum Karbi hamphang along ke so-arlo adim thepik, ikur kechelar pen kechenglo, chelar doktot. Di so-arlo aphan adim kecheng, oh, lo kacharli, kadokave hinang atum ta so-arlo aphan adim ke. Pen itum Karbi pen kaningjever ke lapulo. Sopinso non so-arlo non arnam angke angkroilo. Udi. Lasi laso ahin pen le langdamlo pulo tangte so-arlo adim ke thepik itum. Pini arni bang adim le langdam pusitame itum Karbi ke so-arlo atum ke adim the-o. Setame lahai hui angthek non nangkeklang bom ke itum ahamphang ke avivi atovar nathu kedam angkra. Lasi labangso adim abang ke abangphutin aso-arlo pen imumar atum an setame chechini nangji. Alangtum lo kacharli ajakong, alanglitum arideng. Di sorkar pen setame itum hamphang pen setame kipitang do-etlo. Lasi labangso ajakong abang ke alangtum chirimdun pame nangji. Peipo atum an setame labangso ajakong ke kipidun hura, kapathe kapading ra, latum pachanri pachanjaiji aphan latum aphan ajakong ansose ajakong hura pidun nangji. Lapen ining karong abang ke lalo. Adim me-o neli kevang chenglo ladak Upper Daigrong ke. Hala inghu naphar le langdamlo pulo tangte Switzerland nang na. Lapuson. Lapu-an adim keme. Kami lapu-an angbong. Lapuson apor setame kechethan nang. Aphrangsi ingdeng hini all Nilip youth labangso Foundation Day ketalon along, dak labangso Lokhiram Rongphar arong along ketalon ponlo. Lasi dak labangso arong nangkele rongji aphan penang kasiksak do. Lasi halaso kasiksak do putame pini labangso all Nilip youth labangso havar along laso Foundation Day ketalon pon ke kechoro tangji. Athe alanglitum labangso ahavar along ketalon ke labangso ahavar arereti kepaklangji aphan. Laso ahavar arereti pun itu dak kejun alang ave, tovar ave. Penang an kasiksak ahormu do, nangson kecharli hem ave. Lasi alanglitum aphan kachoro nangji lo, alanglitum labangso arereti Autonomous Council aphan kepaklang dun thek chot. Ini ke pini ilitum dak CM vang, vang-e puvoiphit tame labangso ahavar kepachingthurji aphan ke alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame alanglitum step abang envek nangji. Athe labangso ahavar isi mepik choklem chodam aphan tame longle tame penang fertility do ason. Lapen langroi langjeng tame o. Bon tame ladak abang isi kenangsot abang tovar, kejun alang, tame kecharli hem abang asap sop avedet ason theklong. Lasi non hajong tame labangso ahavar alongsi hala kopai langno pen banghini also Sobita pen Anisa tame labangso ahavar alongsi alanglitum kepholo kopai langno pen. Lasi halabangso kepho nangkok ke labangso ahavar along ariso ejang asarpi sarpo atum itum educate thekthedet. Itum educate thekthedet, itum alanglitum aphan awareness kipi thekthe ajoinelo. Lasi halabangso arta komhek, also tame arta komhek osomar aphan kopine hi-i aning kilo pen alangli labangso a-crime abang klemdet. Lasi jongsi education le avelo pulotangte monit atum aning ke ingtingkukji, monit akematha komatsi kangchun nang ba ingchunchidetji. Lasi prapjin pen labangso ahavar along tan-ong te hala Sumila Ronghangpi amen pen school kekhuli ason, labangso ahavar along Sobita lapen Anisa amen pen tame isi mesen government school nangpupi thek pulotangte labangso ahavar along kedo ariso ejang atum educate po, alanglitum educate lo pulotangte alanglitum society a-reality chinipo, lapen alanglitum monit kosonsi kedo nangma, monit kosonsi kethak nangma, monit kosonsi kematha nangma pu ajakong dopo. Athe langdam pulotangte pirthe adang along ke toklang ajakong. Education a-power henlo monit aphan pirthe larpun un. Lapen monit aphan pamesenji, peno dakji ta labangso education ajakong pen. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli labangso All Nilip Youth Forum, All Nilip Youth Foundation Day arni along neli kachini pon nangji ke lalo. Rat asai keklem bangpho atum pherangke amei kangni. Pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng ke kedamtang 2002 aningkan West Karbi Anglong Irrigation Department sai chotike atum aphan joike pen lang kepipo pura Amri Irrigation Scheme kuti 16,50,002 tangka hokponlo. Bonta laso scheme pen sai kechoki atum aphan mesen lang longponpe, lasi alanglitum pen lam kejai pon arju-ik pon sinang. AIBP pen penang lapuson NLCPR pen do lapen lapu AIBP lo kaprek kaprek lapu central funded scheme pen kaprek lapu minor irrigation scheme kaselam dopik si. Jasemet pini abangke nelitum labangso lamhoi pimat FIR kipi labangke Amreng Medium and Minor Irrigation Scheme. Si halabangso along kechokche kethe kopilo? Nelitum katheklong kopima lapen halabangso katheklong pen nelitum kopi pusi lamhoi kipi nangkok ma alam thik lapu helo. A project nang sanction lake 2001-2 aningkan si labangso project nang sanction lo. Labangso project nang sanction pen, labangso project nang sanction pen kedamtang 2007 aningkan abangke alanglitum state lapen central pangrumpet pen 16 crores ko-an latum ladak atangka palut pensi alanglitum angton asai klem-et tang-et pachok-etlo pusi alanglitum completion certificate 2017 ining, 2000 biai kha, 2007 aningkan alanglitum completion certificate nangpi-iklo, completion certificate nangpi nangtum nangpi-ik completion certificate ke lahelo completion certificate. Laso completion certificate along ketok ateng pulo laso kopima asai abangke 100% tang-etlo, complete-etlo, lapen labangso project kapatang pen ke more than 700 nos of families have been benefited pusi pu. 700 families mane hadak adon ar kedo atum abang alanglitum haladak arat atum abangke labangso medium and minor irrigation scheme ke ali cholongbomlo lapen lang ta sai lahai ta tiki longbomlo pusi pu. Si nelitum katheklong abangke pini arni anta, nelitum katheklong abangke pini arni anta labangso medium and minor irrigation scheme abangke patangte lang lapen lelepin lang nokta. Ketang si tangtepin lang. La chot ta kalilang, 2000 hala abangke NLCPR pensi 2002 aningkan abangke medium and minor irrigation scheme Amreng apharman tangka nanglolo. Sitame 2017 aningkan, 2007 aningkan an alanglitum labangso akam patang-etlo pu alanglitum ladak Repeat check sitame aningkanvang ta non ilitum jongsi lang nang pulote Karbi Anglong along ke SOPD, Karbi Anglong along tangka nangle pasoni. Isi abangke minor irrigation scheme apharman nangkele kaprek do, lapen isi abangke medium and minor irrigation scheme apharman nangkele kaprek do. Si ilitum aningkanvang ha 2000 pen non pining 2021-22 financial year ilitum lang pusitame, Development Commissioner for Hill Areas pen ilitum sectoral fund allocation alongsi itum lang nang pulo tangte aningkanvang ta kuti 2 kuti 3 ke medium and minor irrigation scheme aphan tangka nangkele do. Lason athaksi aningkanvang si labangso Amreng medium and minor irrigation scheme apharman akror akror tangka alangtum lapuson bomlo. Ladak arbok apharman pen ladak alang canal kaselam ko pusan hadak ke pini ade ingnam ajo do, alanglitum apaklang ke hadak building do, hadak road do, hadak kope kaprek kaprek lapuson headwork ta penang an tang-etlo pusi bagi. Lapen canal mukha, arbok mukha ta penang an tang-etlo pusi alanglitum kapse judgment pen tangke hadak a ground level in reality ke hadak ke thangnat ta puson keklem kedam lapuson theklongle. Lapen laso aphan lok alanglitum more than 40 crores ada alang tangka palutlo itum non katheklong, aningkanvang itum lakha nang pulo tangte. Lapen la chot kali lang 2007 aningkan alanglitum completion certificate pilo, completion certificate pidet pen sitame aningkanvang ta akam klemkle pinsi akror akror tangka latum medium and minor irrigation scheme state pen SOPD pen alangtum tangka bill enbomlo, akam klemkle pinsi lapu chobomlo. Lasi hala chot kali lang non alanglitum nelitum katheklong ba Amreng medium and minor irrigation scheme alanglitum labangso revised estimate alanglitum submit thu, revised estimate ka-submit thu abangke alanglitum non recently labangke 2019 March achiklo abang 6 March 2019 alanglitum isi revised estimate alanglitum submit lo. Labangso revised estimate along alanglitum estimated cost apaklang ke 1045 crores. Isi project, single project Amreng medium and minor irrigation scheme project aphansi 1045 crores alangtum project submit lo. Lasi haladak abangke alangtum penang ada kechokche do theklonglo. Hal ke ladak cropping pattern longle adang la-an the. Sitame non itum katheklong abangke labangso Amreng medium and minor irrigation scheme apharman ta haladak abangke ladak phli pho already ladak irrigation scheme kedodang. Sitame halabangso irrigation scheme ta halabang ta bak pini arni ta rat atum thangta ale longle, lang longle, la thangta labangso irrigation scheme kapangni pen thang ladak ale atum theklongle lapen longle. Si abangke pu pulangle pin pen dak Karbi Anglong arlo lapuson kecho kapanglin ke lake komatne inut banghini apok thepo, komatne inut banghini adon ahem rengpon apon berji. Sita labangso a-scheme, labangso aphan jongsi ilitum langdun peme pen jongsi la klem pamelo pulo tangte ilitum don 700 kali. Dak Karbi Anglong arat atum sai kachiki atum ke rengpunpo pusi itum ningthelo. Lasi ladak kechokche kelele along ke kadokave arat tame ilitum isi angtong si pineng non Karbi Anglong nangkeman abangke komat ma kachari atum aphan kejongdun aphan ke case kipi, kenep, kangnang, kiphlung, lapuson si keklem mati. Pi apotlo, athema itum arat atum ta langdun phong ponlo. Komatne aphan neplo, komatne aphan phlunglo pulo tangte itum langdun phong chot ponlo. Angthin ke thebinlo. Lasi non abangke keklem kachari atum aphan ke akeng kam tin tame itum jongdun nangpo, lapen lake jongdun ahut jongsi itum aphan nangkethen nangkehap, lapuson do pulo tangte rat si thurpaksi alanglitum aphan si itum jong nangkokpo. Lapulo tangte itum keklem kedam Karbi Anglong kachari ke mesenpo lapen rat tame avarsai ke longpo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.